Thaizing Pathian biathiang i hrawm dingin kaa thimmi Bible catlang hna cu Mark thawngṭha a ngan pahra, a hme 42 in 45 tiang kha kan ka rel lai. Cu hnu cun Johan thawngṭha a ngan pahra, a hme pahnih in pali tiang, a hme pahleili, a hme 27 kha te kha ka rel hna lai. Marka thawngṭha a ngan pahra, a hme 42. Cucaah Jesuh nih an dihlak in a auh hna i vawleicung ah cun uktu bawi hna nih an ukmi michia hna cu a lal in an lal hnawh tawn hna i hruaitu hna nih a uk in an uk tawn hna ti cu nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin nan si awk a si lo. Mingan si a duhmi cu nan sinum a si awk a si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk a si. Zeicahtiah mi Fapa hmanh hi rianṭuan piakmi si awkah ka rak tlung lo. Midang rianṭuan piaktu si awk le mi tampi tlanh ding ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu, tiah a ti hna. Johan Thawngṭha nung pahra. Innka in a lutmi cu tuu a zohkhenhtu tuukhal kha a si. Innka cawngtu nih khan innka cu a rak hunpiak i a tuu nih khan a aw cu an theih. A tuu kha a min in a auh hna i lengah a chuahpi hna. An dihlak in a chuah dih hna tikah an hmaiah a kal i a aw kha an hngalh caah tuu nih an zulh. Tuukhal ṭha cu keimah hi ka si. Pa nih a ka hngalh i keimah nih Pa ka hngalh ve bantukin ka tuu kha ka hngalh hna i annih nih an ka hngalh ve. Ka tuu nih cun ka aw kha an ngaih, annih kha ka hngalh hna i an ka zulh. Biathiang kan relmi Pathian nih a chuah te ko seh. Nithaizing Australia ram fiscal year an ti. Fiscal year timi hi an tang an budget hmuh tak ning i a donghnak caan khi fiscal year an timi si ko. Atu hi fiscal year a dongh caan a si hmaizarh a dih cang. Hi caan te ah hin phungchim nan ka fialmi hi ka caah sullam ngei tukmi a si. Hi ka khawl tawn na tam ka bau kan caah nan sin i kaa khawh lomi le thawngṭha ka rak phun kho lomi zong kha caan a rak tam ngai ko. Hi ni thaizing cu kum donghnak kan vun phanh caan a si caah MCC Khrihfabu damnak caah hruaitu le hruaimi nunzia te hi van tuak tau seh ti kha ka duh. Cu he pehtlai cun mithaizing i kan relmi cathiang hna zong kha kan hmuhmi a si i cucaah cun mithaizing hi MCC Khrihfabu kan nunnak ah a luancia caan le nithaizing le cun thaituan ah kan kal laimi lam ah hin zei bantukin dah kar kan hlan lai i tam deuh hna kan hmu hnga timi kha tuakṭi hna usih timi kha sawm kan duhmi hna a si i kan mino hna nih hi Pathian thangṭhatnak hla an remhmi kha nan theih cang bantukin Khrih kan chung i a um i Khrih he kan nunṭi ahcun teitu kan si ti si. Khrih he kan nunṭi ahcun damnak a si, a dammi nih cun teinak an hmuh ti kha a si caah an cungah kan i lawm ngaingai. Khrihfabu hruaitu, Khrihfa upa hna le kan pastor te zong kha camp ah an va kal i retreat an tuah. Retreat an tuah zan hi chung kan it lo an ti. Mitkuh cim loin Pathian biaknak ah an rak phan i ni thaizing kan sinah an i pumh khawhmi hrimhrim hi Khrihfabu kan damnak a langhtertu hmelchunhnak an si tiah ka ruah i Khrihfabu hruaitu hna. Retreat i nan kalnak i dam tein nan hung kan phanh ni hrimhrim zong hi Pathian kan thangṭhat i kan i lawm. Inn thaizing ah MCC damnak caah hruaitu le hruaimi nunzia kan ti tikah hin MCC kan dam lo dah ra tiah nan tuak men lai. A si lo, MCC kan dam tuk. I kan damnak chung hin a cheukhat cu mizang zel zong kan um pang sual dah ra. Kan dam caah hin ṭhawng in rianṭuan a si timi kha ka duh ca tete hi kaa thim chanmi cu a rak si timi te kha biatlang vau ah chim ka duhmi a si. I Pathian thawngṭha kan phuan hlan ah thla cam ta hna usih. Nawlngeitu Pathian, vel a kan ngei a kan dawtu Pathian, kan biakmi Pathian kan Bawipa, ni thaizing tiang nunnak na kan pek i na hmai ah i pum in nangmah biaknak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm. Maw Bawipa ni thaizing ah thawngṭha i hrawm dingmi hi kannih Khrihfabu nangmah min in damnak caah hruaitu hruaimi hna kan nunzia hi zoh ṭhan ding in kan i tim i Hi si caan Bawipa Pathian Thiang Thlarau Thiang rong ṭum la Pentecost ni naa phuan bantuk tein kan sinah ram i phuang in nangmah nih bia kan chim hram ko sawh tiin a kan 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 Bawipa Bawi Jesuh Khrih min bochan in zaangfah kan in hal kan Pathian. Amen. Nithaizing nan hmaika i ka dirpimi cu a luan ciami kum hnih chungah kan cherhchan te kha von zoh ta tuah usih timi kha hmasabik te ka duh. A luan ciami kum hnih chung i kan cherhchan kha zei a si kan ti ahcun kan lu a simi Khrih lei ah a lamkip in ṭhang usih timi kha a rak si. Khrih lei ah a lamkip i ṭhan kha a rak si i atu hi a kum hnihnak kan si cang hei. Kan ṭhan ning kha zoh ṭhan dawh a si ti ka duh. Kan ṭhan ning hi kha kan tunglei lawng te kan ṭhan a si ahcun ratuai khi kan lo lai i a zum in kan zum lai. I aa dawh tuk lo tiah ka ruah. Cun kan phei lei lawng te hin ṭhang u selaw Australia kan lo tuk lai. Australia mi hna khi zoh an phei lei lawng te an ṭhang i buk an lo i bak khi an lo. Cucaah cun tung lei lawng te ṭhan ah le a ṭha lo, phei lei lawng te ṭhan ah le a ṭha lo. Tung he phei he aa nge te i ṭhan kha a rak ṭhami caah kannih Khrihfabu hi tah kan lu a simi Khrih lei ah a lamkip in ṭhang usih ti kan rak timi chung khan kan ṭhan ning hi zeitindah kan ṭhan timi kha tah ding a si tiah ka ruah. Khrih lei ah timi cu direction a si. Kan zulh hngami, kan tinhmi, kan kal hngami lam khi a si. Khrih lei ah. A lamkip in timi cu minung pakhat kan nunnak hin zoh law, ṭhan kan ti tikah pumsa in a ṭhan a hau, lungthin ruahnak in a ṭhan a hau, Pathian he i pehtlaihnak thlarau nunnak zong in a ṭhan a hau. Khakha minung pakhat a nunnak ah kan hmuhmi pumsa, thinlung, thlarau i ṭhan timi kha a si. A thlarau lawngpi kha ṭhang cuahmah in mihrut siseh law mi tlamtling lo si ko lai. A thlarau lawng kha ṭhang cuahmah in a pum kha dam lo in um lengmang in der ko seh law tlamtling lo ṭhiamṭhiam si lai. A lungthin lawng in ṭhang ko in Pathian hngalh in ko seh law tlamtling lo ṭhiamṭhiam a si. A pumsa lawng pin ṭhang in ngan in ṭhawng ko hmanh seh law a lungthin kha a molh nawnmi a si. Pathian hngal lomi a si ahcun kha zong kha tlamtling lo a si ko lai. Minung pakhat ngandam tein ṭhan timi holistic life an ti Mirang nih zatuak i zapuak i ṭhan timi khi a si holistic life timi cu. A pumsa a ṭhannak ah zakhat ah 33 si lai. A lungthin ruahnak a ṭhannak ah zakhat ah 33 si lai. Pathian he pehtlaihnak a ṭhatnak zongah zakhat ah 33 hi a tlawm bik si lai. Kha vialte aa komh hnu ah zahuapi a ṭhannak hi tlamtlingmi a si kha kha a dammi nunnak cu a si. Khakha ṭhan ti kan rak timi lamkip i ṭhan kan rak timi cu a si. Paul nih a kan cawnpiakmi ah hin a lamkip i ṭhan ti kan timi hi pumsa kan nunnak ah minung kan nunnak ah pumsa thinlung ruahnak le thlarau in aa nge in ṭhan kha a lamkip in a ṭha tein ṭhan a si ti kan hngalh bantuk te khan Paul nih a kan cawnpiakmi cu Khrihfabu pakhat bu a simi a ṭhannak ca khan a kan cawnpiakmi a si. Pum khat a simi minung pum pum pakhat a simi cungah pumsa thinlung ruahnak le thlarau ṭhan kan ti bantuk te khan Khrihfabu timi hi minung pakhat hmuh in hmuh law bu a simi nih minung pum pakhat a ṭhan bantukin zeitindah a ṭhan khawh timi kha Paul nih i a lamkip a lamkip in ṭhang ti a kan duh chan ding a si. Khrihfabu hi minung pum khat in kan zoh tikah Khrihfabu chungah a bu tete in a phu tete in kan um. Nubu kan um, mino kan um, Khrihfabu pi kan um. Cun committee tete zong kan um, Sunday school hna zong an um. Chungtel pumkhat cio zong kan um. Milu rel in pakhat pahnih tiin kan i rel thiammi le cun kaa dangdang i a ummi Khrihfabu hawikom dang he kan i pehtlaihnak vialte zong kha pumsa pakhat bantukin chim a duhmi a si. Hi kan pumsa hi a dam maw? Cun lungthin ṭhanchonak lei kan ti tikah a phu tete a ummi nubu, mino, Khrihfabu le Sunday School le committee dangdang mission committee ti bantuk kan ngeihmi hna hi MCCK ti bantuk kan ngeihmi hna hi dawtnak, zaangfahnak, zawnruahnak le lungrualnak i komh khawhnak an ngei maw timi kha Khrihfabu kan lungthin a si. Thlarau lei kan zoh ṭhan tikah hi a phu tete a ummi hna hi Pathian he an i pehtlaihnak an langhter ning kha nan hmu kho hna maw? Hmunkhat te ah an i pum in Pathian an bia ti kho maw? Harnak fawinak an ton tikah tah an i tlangtla kho maw? Thla an cam ti kho hna maw? Pumpak le chungkhar nunnak ah chiat an huah tikah an i huat ti maw? Ṭhatnak an ton tikah ṭha chin an chim ti hna maw? Pathian ṭihzahnak an an ngei in an i daw maw? Pakhat le pakhat an i an i upat an i upat i an i tangdor maw timi kha zoh a si. Kha bantuk khan pumsa thinlung ruahnak le thlarau in a ṭhangmi Khrihfabu sining kha Paul nih a rak kan cahmi a si i kha kha a luan ciami kum hnih chungah kan rak nunpimi kha a si. Hi kan ṭhan ning hi number in 1, 2, 3 ti in amah pezau in mah zeizat dah kan hmuh ti zong hi tah khawh ṭhiamṭhiam a si. Hi kha bantuk tahnak fimnak zong kha a um i khakha Bible siang zong a si ah university zong a si ah research kan tuah tikah hlathlainak thil pakhat a umtuning hngalhfiannak ding ca i hlathlainak an tuah tikah an tuah tawnmi a si. Technique an ti i tahnak fung a um kha kha. Kannih Khrihfabu kan nunning zong hi kha bantuk tein tah khawh a si i mah zeizat dah kan hmuh timi tiang kha chim khawh a si. Kha kha quantification an ti i quality nan ngeimi a yi chin nan ngeimi vialte atu i damnak kan timi hi mit in hmuh khawh lomi zong kha bia lawng an chim a si, statement pek khawh a si i tah in tahfung tete kha pe la zong an tah khawh a si lo, Aw cun number lo in tah khawh a si lo ti kha a li chin neimi tete kha statement pek i kha chung khan quantify an ti number in chuahternak technique te hna kha umi kha kha kan siangngakchia zong a cheukhat cu Khrihfabu tahnak hrimhrim ah kan tuahter tawn hna i an tuahmi a um tawn. Kannih zong hi kum hnih chung kan kalnak ah khan kan ṭhan ning hi tah duh ahcun tah khawh a si. Ni thaizing ah kha kum hnih chung i Khrih lei kan ṭhan ning kha zeidah a lawh, kan dam taktak maw ti kha kan zoh tikah zahuap in cun MCC hi kan dam timi a phi kha ka chuahmi a si. A dal khatnak ah zoh ding cu Khrihfabu ah hruaitu nunzia timi kha kan von zoh lai i Khrihfabu ah hruaitu nunzia timi hi khoika dah kan hmuh kan ti si ahcun Khrihfabu timi hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak bunhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak bunh caah a thlarau thiang in a umpimi a si. A ti naw sura Khrih awk phei ah ti thawngṭha nih a ti naw phiat. ဒါကြောင့် ခရစ်တော်ဘုရားက သူ့ရဲ့ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့် အဲ့ဒီအသင်းတော်ထဲမှာ အတူတကွ ကျင့်ဝတ်နဲ့ အဲ့ဒီအသင်းတော်ထဲမှာပဲ အတူပါရှိနေတယ်ဆိုတာ ကျွန်တော်တို့သိရပါတယ်။ Khrihfabu cu Bawipa Jesuh Khrih nih a bunhmi a si, a thlarau thiang in a umpimi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih thlarau umnak hmun cu mei hika hi a si i kan Bawipa Jesuh Khrih thlarau a ngamtertu ding cu nangmah le keimah hi kan si. Kan ngamter maw timi kha Khrihfabu ah zoh ding hrimhrim a rak si. Khrih nih a bunhmi bu a si caah kan nu bik cem cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha a si. Khakha Mirang holh in cun divine presence kan ti. Kan Bawipa Pathian a thianghlimmi umpinak tiah kan ti, divine presence. Hi divine presence timi Pathian a um maw, um lo maw timi kha nithaizing ah phunghram kan sermi le phungṭeng kan sermi zeitluk in dah kan zulh khawh? Kan ser ciami hi upat kan pek khawh maw? Kan zul khawh maw? Timi te kha tahfung pakhat a si pinah hruaitu hna nih tah zei bantuk in dah an kan hruai timi an kan hruai ningcang te zong kha tahfung a si. Khrihfabu pi nih tah zeitin dah hruaitu an zulh hna ning a si timi kha an aw kan theih khawh maw, kan ngai hna maw, kan zul kho hna maw timi te zong kha tahfung ṭhiamṭhiam a rak si. Khrihfabu ah hin hruaitu timi an um i kha hruaitu kha Khrih ningcang tein hruai ding nunzia an ngeih a haumi a si. Khrih hruai ningcang cu Khrih nih a kan pek takmi chungah khan rianṭuan piaktu nunzia he hruainak le tuukhal nunzia in hruainak ningcang kha a si. Khrih hruainak ningcang kan pekmi kha rianṭuan piaktu nunzia le tuukhal nunzia i hruainak kha a si. Khakha Khrihfa bu a hruaitu pastor te le Khrihfa upa hna i kan nunzia a rak si ding kha a si. Khrihfabu hruaitu hna nih i kan nunpi dingmi ningcang cu Khrih a ningcang kha a si caah hruaitu timi hi uktu timi he aa thleidan ngaingaimi a si ti kha kan theih a hau. Hruaitu timi le uktu timi aa dan ding cu kan Cathiang nih i a kan hmuhsak bantuk khan uktu hna cu an michia hna kha an lal in an lal hnawh hna ti kha kha uktu a si. Mirang nih authoritarian an ti hna, dictator zong an ti hna. Mah kha ana yu timi pawl kha an si uktu cu. Sihmanhsehlaw hruaitu cu khakha an si lo. Hruaitu timi cu minung kha a uk an uk hna lo i minung tu kha lam an hmuhsak hna i an hmai te an kal i mipi nih an zulhmi hna hruaitu a si. Huham an hman ning zong kha mipi nih i pekmi ṭhawnnak power a ngeimi ka si ti kha an hman zungzal. Keimah nih tawhfung ka ngei lo. Khrihfabu member a simi mipi nih hin dawkaw tawhfung an ngei cu. Nawlngeihnak tawhfung kaa tlaihmi hi mipi nih i an ka hlanhmi tawhfung dah kawh si cu ti kha an hngalh zungzal i mipi kha upatnak an pek hna i mipi hna nih an aw an ngaihmi le an zulhmi mipi hmaiah a kalmi kha hruaitu a si. A lal in an lal hnawh hna lo. Ṭhu u, dir u, kaan ti hna tiah an ti hna lo. Ka zul u tiah kaan ti hna tiah a ti hna. Kha bantuk hruaitu kha a si. Cucaah cun hruaitu timi cu Lord over an ti Mirang nih midang cungah bawi ah i chiah i nawl pek lengmang kha si loin mipi he hmunkhat ah khua a sa ti a um ti i mipi tang te khan mipi nih an cung i an kaitermi kha hruaitu timi cu a si. Hi President Ronald Reagan, American President pa nih a timi cu mi cung i cuan na duh ahcun mi tang tein naa thawk a hau a ti. Mi tang te ah zeitluk dah na um kho timi kha mi cung na cuannak taknak a si. Khakha Khrihfa hruaitu i kan kalpimi kan tupi hnga ding cu a si i Khrih nih a kan pekmi dan cu khakha a si. Mipi nawl a ngaimi kha hruaitu ṭha tiah kan timi hna cu a si. An nawlngeihnak kha mipi sinin a rami a si caah anmah nawl in thil an tuah lo. MCC Khrihfabu kan nunnak zongah hin Khrihfa upa hruaitu hna an rianṭuan ning hi kan ngiat hna tikah anmah nawl tein hiti hin siseh timi kha an kalpi in ka ruat lo. Mipi nih zeidah an duhmi a si hnga tiin an kalpi tiin ka ruat. Ni thaizing zongah kan secretary pa nih i announce a tuahmi thawngthanhnak ah aa telmi cu Bupi meeting kan tuah cang lai caah hin a ti. Committee tete nan rianṭuannak vialte zong kha report kha hon chuahpi cang u a ti. Cun council meeting kan tuah cang lai caah khan agenda tar dingah mipi sinin nan ruahnak kha rak kan pe u ti kha an chim lengmang. Kha kha nan theih cio kan theih cio mi si. Kha bantuk khan mipi nih thimmi kan si caah mipi nawl in kan nawlngeihnak hi kalpi usih tiah a timi an si caah khan MCC hruaitu upa pawl an kan hruai ning zong hi a ngandammi hruainak a si timi te kha ka hmuhmi a si. Cucaah cun meeting agenda ca hmanh ah khati a kan ti lengmangmi hruaitu hna an aw hi kan ngaih a hau. Kan theih a hau, kan zulh a hau. Nawlngeihnak an ngeihmi hi mipi nih kan pekmi hna tawhfung a si. Hon khawhnak, hlar khawhnak nawl an ngeihmi hi mipi nih i pekmi nawlngeihnak a si. Khakha a hmangtu an si kan Khrihfa upa pawl hi. Cucaah cun agenda an suai tik hmanh ah mipi sin a rami agenda in an kan hruaimi hi Pathian duhnak a si timi ka hmuhmi a si. Uktu pawl i nawlngeihnak an hman ning i mipi an hruai ahcun caan sau a khan lo taktak. Hmunkhat te ah a dul lengmang. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a pekmi ningcang in a kan hruaimi hna Khrihfabu upa hna le sayate nih an kan hruai a si ahcun kha Khrihfabu kha a dammi Khrihfabu a si. Midang rianṭuanpiaktu nunzia he Khrihfabu a hruaitu hna an si si ahcun Khrihfabu pi cu a dam. MCC zong hi kan hruaitu hna hi hi bantuk i Khrih ningcang tein a kan hruaimi si dingah i zuam chin lengmang u timi kha Khrihfabu hruaitu nunzia ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak, Khrihfabu ah hruaimi nunzia na lak hi hruaimi kan si i Cathiang chungah kan hmuhmi cu tuu nih tuukhal aw kha a hngalh i an zulh tiin kan hmuh. Tuu nih tuukhal aw kha an hngalh i an zulh. Nang le kei hi hruaimi kan si i tuu kan si. Kan tuukhal hna nih an kan hruainak, an kan hruai ning aw kha hngalh i zulh kha nang le kei kan ṭuanvo a si. Tuukhal hna nawl kha kan ngaih a hau. Tuukhal kan ngeihmi hna Khrihfa upa hna le pastor te hi kanmah aiawh ah kanmah nih kan thimmi hna an si caah kan dawt hna a hau, kan zumh hna a hau, an nawl kan ngaih i an kan hruai ning tein kan zulh hna a hau. Cuti kan tuah lo ahcun nang le kei cu Mirang nih black sheep an ti. Tutlau kan si lai, tutlau. Tutlau cu harnak a ing zungzal, sahrang a ṭih zungzal cu bantuk cu kan si lai. Cu si caah cun NCC Khrihfabu hi tukhal le tuu an i pehtlaih ning te khan kan nung maw timi te kha kan zoh zungzal a haumi a si. Tukhal le tuu an nunning te zong kha kannih Khrihfabu kan nunnak ah hin kan hman ve ding a si timi te kha chim ka duhmi a si. Tukhal le Khrihfabu hruaitu hna, kan pastor te le Khrihfa upa hna an nunzia kha a ṭha te an nun ko a si ahcun zuamcawh lengmang ding an si lo. Thangchiat hi soisel lengmang ding zong an si lo. Nangmah le keimah hna tla tein kan thim cangmi hna a si i hruaitu ah kan ser hna bantukin Pathian nih hna a tlakpimi hna zong an si. Kan zuamcawh, kan thangchiat, kan soisel lengmang hna i kan buai hna lo lengmang a si ahcun Miriam kan lo ko lai. Miriam cu Pathian nih a thimmi Moses kha a soi lengmang caah mithing vui ah aa cang. Baibal chung kan hmuhmi si kha. Cucaah cun hnatai hnatlaknak he kan thim cangmi hna kan pastor te le kan Khrihfa upa hruaitu hna hi zuamcawh lengmang, soisel lengmang, thangchiat lengmang i kan um ahcun thinghmui hma a ngeimi kan si ti kha philh hlah. Thinghmui nih a kan tlunh sual lai. Thinghmui nih a kan tlunh ahcun a zawmi kan si, a dam lomi kan si. Cucaah cun u le nau hna, kan thim cangmi hna kan hruaitu pawl hi daw hna u sih, zum hna u sih, an aw hngal u sih law zul hna u sih timi te kha chim ka duhmi a si. Kan duh lo ning in an um i an nunzia zong kha Khrihfabu kan kal ding hi ti siseh law ti i kan thlacammi le siter kan duh ning in a si ti lo caan a phanh sual ahcun Paul nih a kan cawnpiakmi kha dawtnak in kan i cawnpiak ding kha a si deuh ti. Dawtnak in kan duh lo ning an si sual tikah thangchiat mui lem si loin pumpak tein i ton i ka u ka nau sayapa hiti na timi hiti na chim hiti na nunzia hi cu kan cohlang kho lo hi kan duh lo hi timi kha ṭha kan chim ding si. Kawl nih puan puan len len an ti. Openly frank chim ding si. Kha kha nan chim ngam lo saya a si caah Khrihfa upa si caah hmaitonh in ka ton ngam lo nan ti ahcun ca te tal in nan tial ding si. Asiloah Khrihfabu chungah nan hawikom chungah nan zummi nan bochanmi pakhat tal kha i roih zau in nan va len i nan va chimh hna ding a si. Khati khan nan tuah a si ahcun hi Khrihfabu hi a dam lai i hi Khrihfabu chungah hin James nih a kan cawnpiak bantuk te khan pakhat le pakhat i dawhcawi aa cawnpiakmi ṭhatlonak chungin ṭhatnak ah aa remmi Khrihfabu kha kan si lai. Timte kha kan dihlak nih kan hman ding si. Hruaitu nunzia, hruaimi nunzia kha bantuk kan duh lonak tete um si ahcun i cawnpiak khawh ding ah khan i tlanh khawh ding ah khan kan kal ding hrimhrim a si. Kha kha Mirang nih negotiation an ti. I tlanh i chanh kha si. Kan i tlanh ding si. Hi Paul nih a kan cawnpiakmi kha dawtnak in biatak chim ti ding a si. Kan i dawt taktak a si ahcun biatak kha hmaitonh tein kan chim ding si. Kan hnulei zarh ah kan president pa nih thawngṭha a chim i MCC Khrihfabu nih kan herh bik cemmi cu dawtnak a si a ti. Kan i dawt ahcun kan nungṭi kho a ti. A hmaan tukmi a si. Dawtnak in pakhat le pakhat kan i rem lonak le kan serem lonak kan i tlanh khawh a si ahcun biatak a simi kan chim khawh a si ahcun kan dam. Khakha a ṭha bik si. Kha bantukin vawleicung mi vialte an um hmasa lo ah ral tuk a um hnga lo. Kha um lo caah khan ral an tho lengmang i ral an i tu lengmang. Kan chung zongah kha bantuk tete dawtnak in biatak chim kha um lo caah kan i rem lo lengmang. Hi kan nih Khrihfabu chungah cun dawtnak in biatak chim ding kha i zuam sawh. Member chungah siseh, hruaitu chungah siseh, pakhat le pakhat zawnruahnak in um i lonlen ṭi ding, i chawnhbiak lengmang ding, Mah kan herh si. Laimi kan Laimi nih kan utmi cu paisa a ka pek lo ee, thil a ka cawk piak lo ee, ti bantuk kan utmi si lo. Kan i utmi cu a ka biak lo ee ti a si. Ziah a ka biak hnga lo. Hmur lakah hi kan utmi si. Cucaah cun biakinn in nan chuah nan rat tik zongah, nan ra ton tik zongah, na dam maw ka pa, na dam maw ka pu, na dam maw u ka nau, ka hawi, kha i biak chawnh te kha kan utmi si. Nan i biak lo ahcun ziah a ka biak lo ee, a zeidah ka sual hnga tiah inn nan phanh hnu ah khin nan sia aa rem lo. Ziah Ziah a sui nu hi nihin cu a ka biak lo ee, a zei si hnga? A hmaika te ah ka dir ko, ka ton ko nain khua a ka biak lo cu inn phanh tikah khan lungsia a rem ti lo. Kha bantuk khan a si. Cucaah cun Khrihfabu cu hmunkhat te ah i biak i chawnh ding a si i hmurka kan i utmi te kha mu paisa liam a hau lo cu. Arti va pek zong a hau lo cu, rawl va kawh zong a hau lo cu. Na dam si ku ka nau ti i biak chawnh te khakha kan utmi si lai mi cu mah te kha kan nunpi awk si. A dam mi nunmi cu kha a si. Cathiang ningin nun khawh le hruaitu hna nawl ngaih i tuahṭuan i zuam nunzia kha kan ngeih a si ahcun Khrihfabu kan dam ko. Cathiang ningin ka timi cu tuu nih tuukhal aw kha a theih, a hngalh i a zulh khakha Cathiang nih kan cawnpiak mi a si. Kha Cathiang ning khan kannih zong kan nun khawh seh cu kan dam timi a si. Ralthumnak a donghnak ah theihthiamnak hi damnak a si. I theihthiam timi hi theihthiamnak hi ral daihnak a si. Nan i theihthiam a si ahcun ral a dai, ral nan si lo, nan i rem, aa theihthiam cu aa rem ti si. Lettama nih ṭhutdan a ser i cabuai a ser i thingphel pakhat le pakhat i aa awk chun tikah aa rem lo a si ahcun a dawh zong aa dawh lo. Aa rem hnga ding caah khan a hriam i ṭha tein zibuan a thut a thut a thut i a tonh chun a tonh chun pin ah khan thir thir merhnak in a von mer i fik seh tiah a hnu cun bawl a tet chih i aa rem tein a tuah. Khakha aa theithiam in a umter caah aa rem kan ti. Khakha theihthiam si. I theihthiam hi kan herh ngaingaimi si. Bu kan nunnak ah hin bu damnak ah hin i theihthiam hi a bik cem si. Kan pumpak nunnak hmanh ah hin keimah pum pakhat ka nunnak hmanh ah hin i theihthiam hi a herh. Zeitintiah ka pumpak nunnak ah hin pumsa a um, lungthin ruahnak a um, thlarau a um. Hi pathum aa kom i a nungmi pum a si. Hi chungah hin ka lungthin duhnak kha ka pum caah a ṭha maw timi kha ka theihthiam lo si ahcun ka duhnak nih ka pum a hrawh men lai. Ka duhnak hi ka thlarau caah a ṭha maw ti kha ka theihthiam lo ahcun ka duhnak nih ka thlarau kha a hrawh men lai. Ni thaizing Baibal ca kan relmi Roma na ngan pariat kha zoh u. Pumsa nunnak le thlarau nunnak cuai a thlaimi si kha. Pumsa lungthin duhnak lawngte vawlei duhnak lawngte kan kal si ahcun kan zaw. A ka si. Kan pumpak nunnak hmanh ah i theihthiam kha a har ngaingai mi a si. Mah kha Mirang nih intra an ti, intrapersonal relationship an ti. Hi ka nunpimi ka pum hi this is my personal a si. Keimah ka ngeihmi pum a si. Hi ka pum chung i a ummi vialte pakhat le pakhat i theihthiam dingah ka lungduhnak hi ka ruahnak nih yes a timi hi a hmaan maw hmaan lo. Hi nih hin a yes mi hi a si ko a timi hi ka kut cah kha maw ka ke cah kha maw khi vialte aa pehtlaih ning kha intra a ti. A chung ummi vialte i pehtlaih ning hi nan motor ah seh a chung i thil le ri vialte aa pehtlaih ning a ṭhat lo ahcun a kal khawh lo bantuk a si. Kan pum zong kha khi bantuk khan ka nunnak ah hin keimah le keimah hi kaa theithiam maw timi kha tuah a hau mi si. Cu ve bantuk cun nangmah le keimah kan i pumṭi MCC member kan si tikah nangmah le keimah kha your personal, my personal, na pumpak le ka pumpak kan i pehtlaihnak timi kha interpersonal an ti. Interpersonal relationship kha aa tlak maw, aa rem maw timi te kha si. Nan i theihthiam ahcun aa rem. Nan i dawt ahcun aa rem. Nan i theihthiam, nan i dawt i si ahcun nan dam. Nan dam ahcun nan nungṭi kho. Nan nunṭi ahcun nan ṭhawng. Nan ṭhawn ahcun thil nan tuah kho i teitu nan si timi te kha a phichuak cu a si. Cu si caah cun i theihthiam cu damnak a si. Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi lakah hitihin rong nung hna seh, pakhat le pakhat an nunnak ah hin i rem ṭhekṭhek hna seh, i theithiam hna seh tiah a kan chiahtakmi cu the golden rule an timi kha si. Mah tu a ngan pasarih a hme 12 ka te kan um lai. Mi nih ka cungah tuah hna seh ti nan duh bantuk te khan midang sinah va tuah ve u ti si. Mi nih ka thangṭhat hna seh ti na duh bantuk te khan midang kha va thangṭhat ve hna ti bantuk kha golden rule ti a si. Kha bantuk te kha kan ngeih a si si ahcun kan nunnak ah i theihthiamnak a leng lai i kan nunnak ah hin kan dam lengmang ko lai. Cun minung cu sual fa kan si caah kan sual caan hi a tampi i kan sual ruang te ah khan kan i rem ti lo. Sual timi hi hling bantuk khi a si. Hling nih a kan chunh ahcun kan kal kho ti lo, kan sia aa rem bak lo. A hling khi kan chuah khawh hlan chung paoh cu kan sia aa rem lo. Sual he kan um ahcun kan sia aa rem lo. Pakhat le pakhat sin i kan sualnak a um i ka hawipa zong nih ka theih, keimah zong nih ka theih. Kan i theih tikah khin pu sual ne bak kha a chia chinchin. Mi nih an ka thei lo, keimah lawng te nih keimah sual cu ka theih timi hmanh khi hling nih a kan chimh bantuk tein kan sia aa rem lo a si ko. Keimah lawng te nih ka theih ko an timi ka sualnak te khi ka hawipa nih a theih ve cang ti ka hngalh ah khin cun sia a rem lonak kha a karh chin lengmang. Kha bantuk te khan minung hi sual chungah a nungmi kan si caah kha sualnak chungin damnak kha ngaihthiamnak kan ti a si. Kan i ngaihthiam a si si ahcun kan i theihthiam ti a si. I kan i ngaihthiam a si ahcun kan dam ti a si. Na sualnak kaan ngaithiam lo, ka sualnak zong na ka ngaihthiam ve lo a si si ahcun kan pahnih in kan ngaih a chia i kan ngaihchiatnak kha let hnih ah kan ser. double ah kan ser. Ngaihchiatnak he kan nun ahcun dam lo bupin kan nung ti si. Cu si caah cun i theihthiam timi cu i ngaihthiam. I ngaihthiam timi cu mah le mah intrapersonally i theihthiamnak in midang zong theihthiam khawh nun kha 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 theihthiam nun, ngaihthiam nun kan timi a si i kha lawng ah khan Khrihfa cu a dammi a si. Cucaah cun damnak caah hin i theithiam a si ti ka chim ka duhmi a si. Dawtmi u le nau hna, ni thaizing ah hin Bawi Khrih ah pumkhat kan si bantukin MCC kan dam chinnak ding caah hruaitu pastor le Khrihfa upa hna nih nan kan hruai ning hi Khrih ningcang tein hruai hong kan zuam ko u. Cun member hna zong nih khan hruaitu hna kha dawt le zumh le upat khawh kha i zuam hna usih. Kan dihlak te hin i theithiam usilaw dawtnak in biatak chim khawh kha i zuam hna usih. Cuticun kum thar chungah kan hoi luh a si ahcun kan Khrihfabu hi a dam chin lai i a ṭhangcho chin lai timi kha mithaizing ah theihthiam u selaw hruaitu nunzia le hruaimi nunzia kan Baibal Cathiang chung i kan hmuh i kan Baibal Cathiang nih a kan cawnpiak lam a kan hmuhsak ning te hin kum thar chungah nun khawh i zuam u sih timi te kha nithaizing ah nan sinah chim ka duh a si. Cu bia cu kan chim khawhmi a si. Pathian nih thluachuah kan pe ko seh. Amen.